Үтүө киһэннэн күндү доҕоттор, сэһэн сиригэр сэргэх кэпсэтиигэ ыҥырабын. Биһиги бүгүҥҥү атааннаах мөҥүөннээх үйэбит саха үс кута сайдарын, ис дьиҥэ кыаҕырарын уонна уйулҕатын туруга бөҕөргүүрүн ирдиир. Оннук эрэ түгэнигэр саха сахатынан хаалар, киһи буолан кэҥээн барар кэрэ кэскилин түстүүр дэһэбит. Дьолго бу туһугар бэйэлэрин сырдык дьоҕурдарын ууран, ис кыахтарын, өйдөрүн-санааларын барытын күүһүн түмэн үлэлии сылдьар дьонноох эбиппит. Олортон биирдэстэрэ уйулҕа идэлээҕэ Мичийэ Тоокой бүгүн биһиэхэ сэһэн сиригэр дьэ кэпсээн кэһиилээх кэлэн олорор. Мичийэ Тоокой диэн бу эн айар дьоҥҥо тахсар аатыҥ да эбэтэр сурукка киирбит дьиҥнээх аатыҥ буолар дуо? Бу аатым миэнэ сокуоҥҥа киирэн паспорбар хорулла сылдьар. Оннуттан Ис хоһоонун ис хоһоонун кылгастык эттэххэ, урут ким эрэ кыыһабын дии сананар этим куруук. Эбэ кыыһабын дуу, алаас кыыһабын дуу, өтөх кыыһабын онтум киисэ кыыһа буллаҕым дии, эгэнтэй кыыһа. Онтон бу кэлин сахалыы аат ылынарга диэн маннык ханаа кэлбитэ. Ол курдук ол ханаа бэйэтэ эмиэ хыртыҥ да тиийэн кэлбэтэҕэ, бэйэтэ омук ириэр хырыттахха киһи омугун билэр. Ол курдук буллаҕына 2000 хаската 13-кэ Казань куоракка бара сылдьарбар 16 муу кытта көрсүбүппүт. Ата бу уйулҕа үөрэҕинэн. Онно өбүгэ ситимин диэҥҥэ күүскэ үлэлээбиппит. Ол онно дьэ Уруккаатын Петрова Варвара Иннокентьевна диэн этэ. Ыһылай үс ыр буквалардаах. Эп онтукай мин уруккаатым наһаа үчүгэй этэ бэбэр. Ол кэмҥэ сылдьар тэтиммэр наһаа көмөлөһөр этэ. Миин харыстыыр этэ. Ол эбэтэр акка хас биирдии буукубалар, дорҕооннор бартыттан сабыдыаллаахтар. Киһи олоҕор наһаа элбэҕи маннык арыйар даҕаны, сабар даҕаны, көмүскүүр да харыстыыр даҕаны бэйэтэ оннук ис-иһиттэн туохтаах суолталаах. Чэ оннук ырыттыбыт омуктары кытта оттон үлэлииргэ сүрдээх элбэх бэйэҥ билииҥ таһынан ол тугу кэпсииргин итэҕэтэн дакаастыахтааххын эбэһээт. Ол эрэ нөҥүө бу эйигин ылыныы буолар. Бу эн тугу ырытаргын, хайыргын истэр, көрөр уонна бу киһиэхэ итэҕэл кэлэр. Дьиэ кэргэн удьуорун ааты удьуордааһын диэнинэн тиийэммин бу тоокойдор диэн билэллэр миигин дойдубар. Тоокой оттон кэпсээтэххинэ уһун киэҥ. Онон ти онно манна хоруйабын бэйэм эмиэ. Онон тоокой Мичийэ Эгэнтэй кыыһа буолбутум. Дьэ ааппын ыллаан пааспарга тиһэн дьэ дьиҥнээхтии бу мин сылдьабын диэн 2015 сылга тиийэн кэллим. Туох да көлөһүн тохпокко били сиитэ уу таһаҕын батта уун курдары түһэт оннук гыммакка били урут көлөһүн боотоҕун дакаастыыр буоллаан дьи билигин онно иккистээн тиийэрбэр уонаҕас омук дойдуттан кэлбиттэр этэ үксэ Японияттан онно Кытайтан ити духовно сүрдээх хайдыбыт сир буоллаҕа дии ол онтон кэлбиттэр этэ уонна тутатына Мичийэ Тоокой диэн биллэрдилэр. Мин киирэммин тугу этиэхтээхпин, бу өбүгэ ситимэ бу маннык итинник дьонно туран буллаҕына, ол онно үөрэнэрбитигэр системная расстановка диэн. Ону бу Россия үрдүнэн биһи үспүт эрэ оннук көҥүллээх. Хаха эрийэр мин бэйэм баарбын. Украинаҕа баар, Украинаттан Россияны кытта биһи тимнээх уонна биир Казань куоракка баар киһи оннук көҥүллээх. Өссө кыратык төннө түһүөххэ ти ааккын уларытан оҥороргор манна төһө судургу буоларый да бэтэр туох элбэх туохтаах Быһаарыллыбатах ыйытык баар буллаҕына эн бэйэн олоҕун ханна кыра сылгын ситэргин бэйэҥ бытаардаҕын буоллаҕа дии. Ол ону аһара бытаардан били кэһэй буолан буолан гынабын бу кыаллар кыахтаах диэтиҥ даҕаны мин бэйэм оннук эмиэ биһи дьиэ кэргэнинэн оннук кэргэммин кытта гынабыт ыллыбыт гынабыт диэн сүбэлэһэбит уоннаттан атын дьон хайдах хамнаммытын көрөн уонна бу хокуону арыйан көрөн уонна заахсаҕа тиийэммит бу манна хайдах утарылаһыы боҕо баар буллаҕа дии араас онно тиийэн дьэ үлэлэһэн баран биир нэдиэлэннэн свидетельство рождения уларытан хайаан бу пааспарбытын ылбыппыт. Аны буоллаҕына хайдара барыта биирдии-биирдии состоххо уһун баҕайы. Эп ол иһин буоллаҕына бары бииргэ буолбуппут. Бастаан кэргэним буолбут, оттон миэхэ кэргэним бастакыннан гынар барытын. Ол кэнниттэн дьэ уонна тохтуру сэнники сылдьар Инники сылдьар уонна наһаа маннык хата таҥараҕа махтанабын бачча үчүгэй уолу эрдэ ким даҕаны көрбөккө сылдьыбытыттан саха сылдьыбытыттан. Э, онно миэхэ кэлэн кэргэммин кытта билсэрим эмиэ туспа туохтаах историялаах этэ. Соҕотох илдьэр кэмҥэр Вальска бэрбиэккэлиир этибит биһи уолаттары. Дьэ эргитэн хайдах баар эргитэҕин кинини, ол аата мин киһим буолбатах диэн биллэр буоллаҕа дии. Ол эн этэргинэн сылдьар эр киһи оттон диэбиккэ бэйэҕэр сөптөөх эр киһи баар буолуохтаах буоллаҕа дии. Эйигин эргитэн Миин ыҥырда арай. Ону били барда аҕыйах сөкүүндэ иһигэр буолар. Маннык ханнан аары гымыппын киһим түргэн мади бээтигэр уже хайаан кэбистэ. Бэйэтин тэтимигэр тэтимигэр киллэрдэ. Мин бэринним бүттэ бу миэнэ эбит диэн. Ол барта наһаа үчүгэй этэ, билиин даҕаны үчүгэй. Онон таҥараҕа наһаа махтанабын итинник дьонноругар махтал итинник уолу иитэн, такайан оҥорбуттарыгар. Аны биһиги өйбүт-санаабыт, биһи иннибитигэр олорбут өбүгэлэрбит элбэхтэр буоллаҕа дии. Бу манан бэриллибит генынан эппитэ хаамытын киирбит информация наһаа күүскэ сабыдыаллыыр. Аакка киһи олоҕор диэн. Оччо эн ол төрүттэриҥ аатын ылан эн төрүттэриҥ күүһүн өссө бүгүҥҥү күҥҥэр кыаххар эбиммит курдук буолаҕын да? Ону эбинээри Ону туһаҕа таһаар, бэйэтэ туһалыыр буоллаҕа дии, биһиги харахпыт хабылла сылдьар буоллаҕа дии. Ол оннон арыллан тинник. Аны ол биир эрэ өттүн арыллыбат буоллаҕа дии. Аҕан өттүнэн, хэттэ көлүөнэ, аҕан ийэтин өттүнэн, онтон ийэн өттүнэн, ийэн икки өттүнэн итинник элбээн иһэҕин. Бэйэҥ дьоҥҥо көмөлөһө сылдьан бэйэбин онно били бу хайаабат буоллаҕым дии. Дьоҥҥо көмөлөһө сылдьар буоллаҕым дии. Ону бэйэм турукпун олох көрбөт этим. Онтон кэлин барыта үксэ ааспытын кэннэ 5 сыл кэннэ бу буолбут айгырааһын алдьархай миэхэ күүскэ баҕайы киирэн бу баардыы таххан кэлбитэ. Ол онно ити аат уларытыыта буолбута, туох буолбута, онтон дьэ бу манна биһи ситими хайдах эрэ гынан көннөрүөхтээх эбиппит диэн өйгө-санааҕа тиийэн Берт Хеллингарга булбутум. Берт Хеллингар диэн аан дойдуга биллибит киһи семейный расстановщик. Семейный расстановка диэн системный, системный семейная психология. Ол онно ити урут буолбут үтэһэ туолуута диэн этэллэр ди карма. Үөһээ дьоннорбут улаата биһи бүкүлэрбит инни биһи үйэбит үс үйэ түөт үйэ ыннараа өттүгэр бу һэрии бөҕө буоллаҕа дьи манна диэн эттэххэ онно били сорох установкалар уонна били куттаммыт туруктара киһи киһини этэн биэриэ уохтаах алаастарынан күрүүллэр буоллаа тыыннаах хаалар ол наһаа күүскэ хаалбыт саха омугар аны туран тугу да кэпсээбэппит, саҥарбаппыт, иҥэрбэппит, барытын манна уопта сылдьабыт. Ити тоҕо итинник буолуохтаай диэн атын омуктары кытта тэҥнээн көрдөхтө атын омуктар ыллаатылар, ытаатылар бүттэ, аһардынан кэбиһэллэр. Холобур, оннук улахан охсуһуох, аны туран биһи бэйэбит тыйыс айылҕабыт наһаа элбэх биһи эппитиэр-сиэммитигэр, өйбүтүгэр санаабытыгар тугу уурдаҕа дии манна хайдара бүөлэниини абылла сылдьыыны. Инньэ гынан буллаҕына атын эрэ омук иһигэр баран үөрэнэн кэллэххэ диэн оттон ойуттарын билэҕин гынан онно оччолорго бэйэҥ оҕоҥ кэмэ кыра оҕо курдук буоллаҕын дии бу манна үөрэххэ кэлэргэр. Инньэ гынан элбэх психологтар, улахан психологтар кытта алтыһан, иннэ практиктары кытары алтыһан бу манна бэйэм үөрэннэхпинэ хатаныыһыкпын диэммин үөрэнэ тиийбитим. Онтон чоҕунан холобур омук историятыгар бу хотторуу диэн баар буолбут буоллаҕына ити киһи кутугар сүрүгэр кэлэр бу кэскилигэр игин барытыгар охсуу оннук бара турар буоллаа дии. Ону кимнээҕэр өйдөөн мана сүөрүххэ эҥин көннөрүллүөхтээх. Көннөрүллүөхтээх. Холобура буоллаҕына билигин билиҥҥи кэм наһаа табыгастаах кэм. Барыта баар, барыта көҥүл. Аны билиҥҥи олорор бу дьон бу үйэҕэ олорор холобура хүлбэ, хүлбэ биир, хүлбэ икки үйэбит кэлиэ дии билигин. Бу манна кэлэр дьон мин көрүүбүнэн, оту биһи көрүүбүтүнэн көннөрүү коррекция оҥоруу. Бу өбүгэни ситимин ситимнээһин буола турар кэмэ. Ол иһин буолла ким баалаах, бу биһи орто дойдуга киһи буолан кэлэр буоллахпыт дии. Тугура көннөрө кэлэр буоллахпыт дии. Тугура гына, тугура таһаара, тугура айа, тута бу манна хатаан кыаллыбатаҕа. Бу информация биһи тугунарбыт, биһи өбүгэлэрбит информациялар барыт. Бу тугуна сылдьар холобура итинник кинигээми хоруйан аһарбытым хас биирдии аҕа ууһа бары бэйэлэрэ ойууннаахтар, удаҕаннаахтар эбэтэр эмчит киһилээх буолаллар. Олор ситимнэрэ бу биһи сылдьар буоллаҕа дии. Ону бардыгар бэриллибэт хас биирдии киһиэхэ, ол гынан баран кимиэхэ эрэ баар буоллаҕына, ол дьоҕурун сайыннардаҕына, кини онтукайа хайдан киирэн барар. Холобур, уруйарга үөрэнэбит батта, ол курдук эмиэ төһө баҕар бу дьоҕурбутун сайыннарыахпытын сөп. Дьоҕуруттан хас биирдии киһиэхэ баар. Ону бэйэтэ бэйэтигэр сөп түбэһэринэн тиийэр. Холобура, хаамыы боростуойу маннык диэн баар. Ханнык эмит өйгө-санааҕа ыллаттардаххына, телевизоры арый, кинигэни арый, кими эрэ көрүс, барыта оннура кэпсэтэллэр. Холобура, ол эрэ эн санаабыккын кэпсэтэллэр. Ол аата эйиэхэ сигнал кэлэр. Бу эн бу маны кытта үлэлэһиэххин сөп, эбэтэр бу эйиэнэ диэн. Оччоҕо ол ону бэйэбин истэр буоллахпына, кэлэри истэр буоллахпына, этитинии этитии кэлэр буолла дьиҥинэ истэр буоллахпына, ону хайыннаран бара турар буоллам. Чох уолуҥ аһыллан бара турар. Киһи эрэ барыта өбүгэтэ маннык үтүө туох дьайыыны оҥорон барбатах диэн буолар буолааччыбыт. Онно туох эрэ оччо тоһуох быһыыйын тахсыбыт диэн аймахтарыгар ити бу маны көннөрүүлэрэ олус суолталаах буолаа дии. Суолталаах. Эттэххэ оттон маннык киһи төбөтүнэн өйдүүр барытын, токкойунан өйдүүр, ол гынан баран гынара барыта, ону көннөрөр барыта киһи сүрэҕин нөҥүө, киһи туругун нөҥүө, кутун үлэтин нөҥүө. Элбэх манна хомойуу, хоргутуу, ытааһын, соҥооһун, бырастыы гынааһын наһаа элбэх. Итини барытын аастахха манна хас да көлүөнэ уларыйар. Хаха дьон итинниккэ дьэ төһө кэлэн көмөлөһүннэрэллэрий, ол хас эрэ үйэҕэ биһиги эбэтэр бу эһэбит дуу, аҕабыт дуу оннук куһаҕан тугу быһыыны оҥорбут эҥин ону үөрдэриэхпитин баҕарабыт эҥин диир кыахтаннылар да хахалар били оннук эҥин кэпсии сылдьыбат буолаллар батта киһиэхэ итэҕэйбэт. Ото туох диэн бу 9 сыл анараа өттүгэр 80% психолог диэни психиатр курдук өйдүүллэр этэ. Психологка барыылаата психиатрга дьэ мин тугунан ыалдьыбыппын диэн. Онтон 5 сыл ынараа өттүгэр 60% өйдөөбүтэ. Билигин холкутук кэлэллэр. Холкутук, аны туран буллаҕына, биһиги бары чааһын үлэлиир дьоннор буоллахпыт дии Ол Инньэ гынан бу маны мин быһаарынаары гынабын диэн үксэ дьахтар өттө кэлэр. Бу эһиги иннигитигэр өссө Сайыына диэн улаханнык мин үлэлээн барбыта биллэр-көстөр курдук диэн өйдүү саныы сылдьабын. Били дьон дьоҕурун арыйа бэйэлэригэр эрэли уһугуннараан иҥин билиҥҥээҥҥэ дылы олох тутуспутунан сылдьаллар быһыылаах дии. Ити үөрэх олус туһалааҕа уонна бу биһиэхэ билигин тирээн турар кырдьык баар буолуохтааҕын онно көрбүппүт диэн. Аһаа. Онон сүрүн кыһалҕа туох буолар эбитий билигин? Сүрүн кыһалҕа билигин наһаа бириэмэбит түргэни бэт буолан, киһи төбөтүгэр наһаа элбэҕи туккуйдуур. Бартын баар гына сатыыр. Бэйэтигэр хуоҕу кытары гына сатыыр. Ол кыһалҕаҕа киирэн хаалан, бэйэлэрин наһаа улахан эппиэтинэһи туруоран, өссө бытааран биэрии. Инник турукка киирдэххэ, киһи этэ-сиинэ ыгылыйар. Ыгылыйдаҕына кыра да боппуруоһу ыйытыктары кыайан быһаарбат гына буолар. Психика үлэтэ оннук наһаа элбэх били эпикэл наһаа элбэх нагрузканы ылар буоллаххына эн психикан сөп буолуо били сынньана түс диэн ыарыйыан ыалдьыан сөп хайыан сөп Холобур, бу мин ким эрэ кытта ола өйдөспөт буоллум иҥин диэн кэлии элбэх түбэтэр буолана бу дьэ хайдах буолабын олох туох бу кредиппин кыайан төлөөмөөрү гынным оннук бу туох эрэ иэстэн таххабаппын иҥин диэн курдук өттө элбэх ту. Маннык диэн. 4 сыл ыннараа өттүгэр эти кредиппин кыайан төлөөбөппүн диэн наһаа элбэх этэ. Хаты таҥара эппитигэр дылы араас сетевойдар, маркетингнар кэлэннэр дьон үбү кытта туттары үөрэннэ. Ити соччото суох ити дьигинэ ханнык ара итэҕэскин саба сатааҥҥын онно киирэр буоллаҕын дии сетевойдарга киирэн онно байыам дии саныыр дьигинэ оннук буолбатах буолуо. Ол эрэн ол онно киирэннэр үбү кытта үлэни дьон наһаа үчүгэйдик биллэ. Ол биир өттүнэн үчүгэй, ол иһин билигин кредиткэ диэн киирэн манна хабалаҕа киирдим диэн туохтаах кэлэр дьон арыый аҕыйаата. Холобура муҥуруһукка киирдим диир арыый аҕыйаата. Онтон буллаана үксэ оттон сыһыаҥҥа эр киһи партнерское отношение улата эр киһини кытта бу ойоҕо кэргэнэ кыайан хатаспакка киирии баар уонна оттон подростоктары кытары бэйэлэрин оҕолорун кытта хатаспат буолуулара баар ону таһынан оттон билигин наһаа элбэх Онкологическай ыарыылаах дьоннор уонна эпирээссийэ кэнниттэн эпирээссийэ иннигэр барааччы дьоннор психологическай барьердарын устарга оннук сылдьаллар. Ону таһынан буолла спортсменнар. Оттон ол күрэххэ барааччы ырыа буоллун, үҥкүү буоллун, туох Кут-сүр буоллун, күүһүрдүүтэ диэн күүһүрдүүтэ. Тойдаххына холобура спортсменнарга билигин тон билигин хаамый туохтаан турар кэмэ буоллаҕа дьэ биһаахалар дьэ үктэн баар буолан аан дойду тахсыыбыт элбээтэҕэ дьуруккутунааҕар ол иһин чэ бу мин хараас этэбин эн улахан күрэххэ тахсаары турар буоллаххын атаҕын эбэтэр илиин ибигириир эбэтэр күөмэйин тугунар халыбырыыр буоллаҕына бу эйиэхэ ханнара туох психологическай барьердааххын диэн кэлэҥҥин маны оҥоттор көннөр бэйэн быһаарыс диэн чо онтукайан ыска тиийдэх харса суох умнан кэбиһэр олох онтукайын кыдьыктаҕаны бу онтукайа баара суоҕа кып-кыра ханнык эрэ дьигинэ улахан буоллаҕа дии киһи туга туруга кып-кыра түгэни бэйэтин сааһыгар сөп түбэспэккэ өйдөөбөккө хааллаҕына онтукай уһун олоҕун быһа мэһэйдиир. Олор ким эрэ быһа саҥарбыта, наһаа күүскэ дьириҥник киирэн хаалар, уонна өйүн тухары мэһэйдиир туура ситиһэригэр. Бу туох хаарты баар диэти Бу манна буоллаҕына биһи дьахтар быһыытынан мин итиннигэ наһаа эргиибин игин Бу буоллаҕына туох хас биирдии психолог практик бэйэтэ инструменнардаах быраас курдук эмиэ элбэх баай онну буоллаҕына Бырааска иһиллиир ол быһаакай туох баар буоллаҕына биһиэхэ хаарты баар уонна психотерапия араас методикалара баар онно бэйэҥ ол үөрэммит холобура коучпун ол ата коуч эмиэ мин инструменым буолар коучинныырбар сөп ол онно үлэҕэ үөрэнэбит ону буоллаан бу бэйэм айбыт үлэлиир дьон оскуолаҕа үлэлээбитим наһаа үчүгэйдик управление образования үлэлиир сүүрбэ түөрт нэһилиэк психологтарын үөрэтэн, такайан, барыта кыра эрдэҕиттэн саҕаланар буоллаа дии. Хас биирдии детсадка 24 детсадтан 14 туох этэ психолог штатын таһаарбыппыт улаата. Төһөннөн кыра оҕо эрдэҕинэ коррекцияланар, бу оҕо дьоҕура хайдыахтааҕын көннөрөн биэрэҕин, оччонон оҕо хайдан киирэн бара турар. Оҕону кытта биллэн туран төрөппүт хайдар. Онто ол оптимизация диэҥҥэ ол кадрдаргытын тохтотон кэбиспэтилэр билигин да баар да ол бүлүү бу министерство образованияҕа психопедагогическай туох баар туох этэ уркута РПМС диэн этэ центр баар олор кинилэр дьаһайаллар өссө да элбии туралларыттан баҕарабыт буоллаҕа бачча пединституттаах СФУга психологическай институттаах олороммут оттон кадрдар бааллар Ол курдук ол үлэлии сылдьан буоллаҕына туох диэн киһи ресурса диэн ол аата ис күүһэ. Ис күүһүн киһи киһиэхэ бартыгар баар. Төһө элбэҕэ бу өбүгэтиттэн тутулуктаах барыта иһэр. Ол баарын киһи хороҕор кыайан билиммэт. Ол аата ол таһыгар наһаа элбэх бу самооценката, установката, убеждениета дьыбан хах курдук барыта. Эп кут тала, фобията барыта манна сылдьар. Ол ону дьэ элбэх баайда кэпсэтэн-кэпсэтэн консультация бу оҥорон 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 манна тиийэҕин ол дьэ ресурсутугар дьэ урут оннук буолар буоллаҕына билигин наһаа үчүгэй краткосрочный методтар диэн бааллар ол курдары киирэҕин эмоциональное переживаниетыгар напряжение хирург курдук буолан оннук курдук ото психотерапия диэн оннук буоллаҕа дии киһи кутун кытта үлэтигэр. Ол онно арай үлэлээн-үлэлээн маннык элбэх хаартылары кытта үлэлиибит. Ол онно бу үчүгэй хаарты таҕыста да киһи үөрэ түһэр. Хэп ол били маннык хаста кэрчиги курдары тахсан кэлэҕин. Ону били маннык бу элбэх баҕайыны холбоон хаамы үчүгэй хаартыларын талан ылан ылан позитив плюс диэн карта авторскай карта. Это авторство буолла. Отахайдары хоччото хуох курдук Дьэ мантан оннук буолбат э дьэ үһүл дьэ дьэрэ үс хаартын ылаҕын бастакыта оттон бэйэҥ тускунан иккиһэ эн ис искиттэн хайдаххын диэн эп уонна үсүһэ эн ситиһииҥ диэн дьэрэ дьэ маны арыйыахпытын сөп дуу эрийиэххэ да арыйаҕын була мин манна эксперимент киһитин курдук буолуох бу Аһа. Бу уонна Туох эбит уонна бу. Наһаа үчүгэй хаартылар таҕыстылар. Эп. Дьэ бу хаартыны көрдөххүнэ эн туох диигиний? Онто үөрбүт оҕо сытар дии. Аһа. Эн наһаа маны оттон маны бээлэри кэпсииллэр бээлэрэ һэ. Бу үөрбүт оҕону көрөҥҥүн наһаа үөрдүҥ астынын хараҕын уттаны түстэ һэ. Эн оҕо сааһыҥ наһаа үчүгдүк ааспыт диэн. Тоҕо диэтэххинэ киһи ресурса барда үксү оҕо ааска. Онтон дьэ бу экстремальнай соҕус туохха кыайабын да кыайбаппын долгунан баран харахта химне эҥин ону маны гынар гынабын иһин быһыла. Эн буллааны бу эн бэйэҥ тускунан. Эн маннык киһигин. Оте олох бу уу барыта олох диэн көрөҕүн. Ханнык да уу муора буоллун, океан буоллун, эн тирэхтээххин уонна үөһэттэн айдарыылаах дьоннордооххун диэн. Ол көмөтүнэн эн ханнык да долгун кэллин, хим биир бара тураҕын диэн. Ис иһинээҕи бэйэҥ хаачыстыбаҥ стержеҥ. Уонна хорсун хорсун быһылаах. Дьэ хорсунуҥ манна бу көстөн олорор де. Холобура итинник бу бэйэҥ көрдөххүнэ холобура төбөҕөр ону манаһаныгын гынан баран метафора нөҥүө бэйэҥ бэйэҕин көрдөххүнэ бу манна наһаа сылаас түбэйэн үөрэ киһи этэ-сиинэ сымныыр һэ. Вот ресурсун уонна дьэ бу Кэскилим буоллаҕа. Наһаа үчүгэй бу туох уол оҕо хаартыската бу буоллаҕына оттон инникин. Бу тапталыҥ буолуон сөп. Бу ото уосайынан туох оҕолоох буоллахха да уол оҕолонуу күтэһиэн сөп. Сиэн кэлиэн сөп. Ото сиэннэрим иккиэн уолаттар. Ити. Маннык үөрэ Күнүҥ ыйын. Кинилэриттэн көрөҥҥүн үөрэн-көтөн олоххун салгыырын бар итинник тахсан кэлэр. Хас биирдии киһиэхэ Эрэлин кинилэргэ буллааччы. Хас биирдии киһиэхэ барыта бэйэтин эрэ киэнэ тахсар. Хайдах үкчү табаталан ылар итини? Да бу манна эти барыта бу хаарты метафора нөҥүө үлэлиир механизма. Мин холобур манна хибиккиилэх хонуу эбитэ боллар итэҕэйиэм хуоҕа төһөччү. Мин олоҕум оннук буотах диэн Барта ровно ровно тахсар. Ол иһин метафорические карты дэнэр. Киһи уйулҕатын кытта үлэлиир наһаа маннык чэпчэки буолбатах. Барта иһин биир үөрэх нөҥүө, опыт нөҥүө дьону кытта үлэлээн, бэйэн элбэх интеграционный анализтары оҥорооһуҥҥуттан туоххуттан барыттан Онто эн ийэхэ маннык ыарахан баҕайы инди кэпсээтэхтэринэн иһин бэйэҥ ол этиҥ сиинин хайдах тулуйарый? Онто итини буоллаҕына маннык бастаан наһаа эрэйдэнэр этим. Бу аҕыс-сэттэ аһылыннара өттүөрүйэн эрэйдэнээччибин. Хас биирдии киһи кыһалҕатын кытта үлэлээн баран, дьиэбэр баран, дьэ, түүн утуйбакка ол дьон олоҕун барытын информациятын барытын ааҕан ылаҕын буллаҕа. Онтукайым отти үөрэнэ барбыппар резонанс диэн ааттаах эбит онтукайым трансформация диэн ааттаах эбит гипноз да киирэн ылар эбит итинник барыта киирэн ылар эбит Социальный хитимнэригин олус күүскэ үлэлииллэр онно ти туох биирдилээн кыргыттарбыт игин куһаан баайдык бээлэрин көрдөрөннөр элбэх биллиинигин ыларга туруналлар диэн итини туох диһанныгын көннөрүллүөхтээх түбэтэр ити буолуохтаах көстүүнү. Ото бу киһи бэйэтэ баҕарар буоллаҕына ханнык даҕаны инник эрэ оҕолор диэн буолбакка, туох эрэ оччото суох дьайыыннан дьарыктанар киһи бэйэтэ өйдөөн сөп буолуо диэн мин бу суолунан барбаппын, мин арыы үчүгэй олоҕу бэйэбэр баҕарабын диэн санаата кэллэҕинэ, оннук санаалаах кэллэҕинэ ити түргэнник көнөр. Онтон ким эрэ модьуйуутунан эбэтэр бу киһи олох оннугу баҕарбаппын диэн кэһэйбэккэ сылдьар буоллаҕына, итинник эмиэ наһаа бытаан Дьэ миигин бары биллилэр диэн хата кини дьоллоно сылдьара буолуо Ата оннук эмиэ буолуон сөп. Потому что буллаҕына Оччотугар общество хайда буолуохтааҕый? Общество итини тарҕатыахтаах бастакыннан. Биир даан дойдуга таххарба. Ким кимтэн да тутулуга. Ото дьигинэ эмиэ биир өттүнэн билигин ити олохпут тэтимэ эмиэ биир биир үчүгэйэ диэн түргэмэй тахсар онно умнуллан хаалар. Ол ол буолуохтар кэлэн иһэллэр да. Оннук курдук ол умнуллан хаалар, ол иһин буоллаҕына ол ону куруук күөдьүппэт буоллаххына ол хаалар, аһардыллар. Аахайыллыах уохтаах. Оттон улахан сонун оҥостубаккын. Ол оннугар оттон үчүгэйи били туох баар дии үчүгэйи этэрбит наһаа ыарахан. Киһини хайгырбыт наһаа ыарахан. Туоххун эрэ быһан ылан биэрбит курдук сананааһын эмиэ баар. Ол эбэтэр буоллаҕына Үчүгэйтэн куһаҕаны көрдөөһүн куһаҕаны көрдөөһүн диэн ол оннуктан тахсан таһым бу билиҥҥи кэм. Ол иһин. Туох эрэ үчүгэйтэн барытыттан тардыһан тахсыы диэн буолуохтаах. Отоннук буола турар. Дьон санаата оннукка тиийдэ. Биһиэхэ тоһорох үксүлэрэ хайдар маннык тоҕо кини маннык үчүгэй буолуон сөбүй оннук буолбатах туох эрэ киниэхэ баар буолуохтаах диэн. Эбэһээт хостоон, булан, тугура диэн. Сол онно барыта куһаан буотах ол холобур ол тустаах киһи онтон туохтаан өссө хайдан иһэр былаа дьүбүүрүттүнэ. Отон хорох дьон бэйэтэ оннук гынарын туох эрэ маннык соччотоһуох ньэҕирэ баар буолан оннук гынар буоллаҕа дии. Ол гына сылдьан бу киһи ол онтон хайда турарын бэйэтэ да билбэт буолуон эмиэ. Билигин төрөппүт уонна оҕо икки ардыгар дьэ сыһыан ол маны хараххынан өйдөһөр диэн буолуоҕунааҕар олох айах кыайан атыһан кэпсэппэтиин курдук туох ыал барыта билэр ити ити түгэн дьэ хайдаҕый? Ити түгэҥҥэ төрөппүт бэйэтэ бастаан хаам инники бэйэтин көрүнүөхтээх. Бэйэтин. Кини биирдэ ыһыытыа, ол ыһыы бара турар. Ол аата кини бу маннык диэн оҕоҕо көрдөрөр. Онтон кини бу манна оҕо хатаабатаҕын били эн хатаабатын диэн этэр түргэн буоллаҕа дии. Ол ол тахсар ол кыһыылааҕын иһин тахсарын аҕыйах сөкүүндэ тутуннахха бу ол сөкүүндэ иһигэр буолбут энергия бу оҕо түргэн баайдык ону хабан ылар. Оччоҕо кини өйдүүр. Аҕыйах сөкүүндэ тохтон төрөппүт билиҥҥи билиҥҥи төрөппүт истэри уонна өйдүүрү үөрэниэхтээх. Бастакыттан ыарахаттар баар буоллахтарына исписэлиискэ баран сүбэлэһэриҥ ордук эбэтэр эйиэхэ аҕа киһилээх буоллаххына эбэтэр эн кимири ханнык эрэ ийэни маннык наһаа үчүгэйдик оҕолорун кытта сыһыаннаһар иннин кини кытта баран сүбэлэһиэххин сөп. Холобура мин тииһим ыарыйдаҕына стоматологка барабын. Тоҕо мин киниэхэ эрэнэбин. Кутум ыарыйдаҕына эбэтэр ким эрэ сыһыаҥҥа туох эрэ кыһалҕаны бэйэм кыайан уонна атын дьоннор эмиэ кыайан быһаарар кыахтара суох буоллаҕына, бу практик психологтарга мин психологка барарым ордук. Эбэтэр буол ити өбүгэ ситимигэр этиэхпин баҕарабын эмиэ практик психолог буолла да барытын кыайар диэн буолбатах, чараас эйгэ диэн эмиэ баар. Ол эбэтэр көрөн баран наһаа элбэх өбүгэтигэр кир-хах ньэҕир баар буоллаҕына бу миэнэ буолбатах диэн ыраас этиллэр уонна оттон эһиги алгыска барыҥ туохха утаҕаттарга барыҥ эбэтэр ханна кимиэхэ барыҥ диэн эмчиккэ барыҥ диэн иһин биир ыйыллар. Онто холобур оҕото олох кинини өйдө оҕотун кытта олох өйдөспөт буолан хаалар оҕото былааны ол психологка барыахха диэри олох истиэн баҕарбат бүтэн хаалар, дьэ туох иҥин оннук түгэҥҥэ дьэ холобур бу дьоҥҥо хайдах киһи көмөлөһүөн сөбүй? Инник түгэҥҥэ аам инники төрөппүтү кытта үлэлииллэр. Төрөппүт бэйэтин болҕомтотун оҕотуттан арааран кэбистэҕинэ итинник проблемалар тахсаллар. Төрөппүт бэйэтэ бэтэрээ кэллэҕинэ, оҕо тутатына уларыйар. Холобура, ийэ эбэтэр аҕа состояниета ис туруга маннык тревожнай аймана сылдьар буоллаҕына, манна аллараа кинилэр оҕолоро буоллаҕа дии, кинилэр кэннилэрэ бэйэтэ маннык буолар. Туйдаҕына бу иһигэр туох эрэ буола турар. Ол иһин оҕо ону сөбүлээбэт. Дьиэтигэр киириэн баҕарар, дьиэтигэр атын атмосфера. Ол иһин дьиэтигэр кэлбэт, бу оҕо ханна барар, уулуссаҕа барар. Холобура, куорат сиргэ үксэ уулусса бараллар. Уулусса бардахтарына хайдах эйгэҕэ, хайдах оҕолору кытта түбэһэрдилэриттэн тутулуктаах. Ол иһин бу дьиэ иһигэр оттон билиҥҥи эдэр ыаллар олохторо барыта кредит диэхпин эмиэ сөп. Үлэ тэтимэ, кредиппин төлүөхпүн наада хас да хос үлэҕэ үлэлииллэр. Ол иһин буоллаҕына бу ыал барахсан эбээтэ, эһээтэ эбитэ, балта, эдьиийэ оҕолорун дьиэҕэ ким да суох буоллаҕына, эбэһээт 11 сааһ оҕо 11 сааһыгар, аҕыс сааһыгар эбэтэр 14 сааһыгар инник түгэннэр тахсаллар. Кимиэхэ эрэ улахан, кимиэхэ эрэ кыра. Ол бириэмэ төрөппүт бэйэтигэр кэлэн бабат бу дьэ соччото суох быһыы-майгы буоллубут диэн токкуйдаан оҕотун диэки туох баар болҕомтотун уурдаҕына бу ааһар. Онто төрөппүтүн биир хойутаабат да холобур. Дьэ хайдах да иитэр тугум ааста. Хан төрөппүт хаһан да хойутаабат. Билигин хайдахта гынар кыаҕым суох диэн курдук буолан хаалыан эмиэ. Ону маннык наһаа дириҥэппит буоллаҕына, да бу оҕо киниэхэ төрөппүккэ эрэммэт, ол оннугар эрэнэр дьонугар иһин биир барар. Хайдах да балаһыанньаҕа манна элбэх ыарахаттары иһин биир көссөр. Иһин биир уонна тиийэр. Ол гынан баран төрөппүт уонна оҕо ыккардыгар баар ситим быстар. Били өбүгэбит ситимэ манна быстар. Дьэ онно бу манна сааһырар бу кырдьаҕас киһи сааһырар, дьэ ол кэмҥэ өйдүүр. Хаһан эрэ бу сыыһа гыммыт эбиппин диэн. Ол сыыһатын өйдөөн оҕотун диэки хайыһан бу наһаа оҕун буолар. Ый буолар, сыл буолар хайыһара. Кимиэхэ эрэ түргэн кимиэхэ эрэ бута хайыһан хаһан эрэ оннук буолбутугар миигин бырастыы гын эбэтэр бу кини миигин бырастыы гын диэтэҕинэ бу ситим холбонор. Дьэ уонна барыта уларыйан киирэн барар дьиэ иһинээҥҥи эйгэ, сыһыан. Эп. Онтон дьэ бу манна этэн эппэккэ били бу иһигэр бу иһигэр буола турар буолла дьэ таһыгар дьэ били дуоһунаһа баар, үлэтэ баар, мэдээлэ туга барыта баар буоллаҕа дии. Дьэ били материальный сыаннаһа, ис сыаннаһа тугу убеждениета барыта баар. Ол нөҥүө кини барара наһаа ыарахан буолар. Ол дьэ бу ыарахантан кини тахсан манна тиийдэҕинэ, бу барыта манна уларыйыы барар. Уонна хаһан даҕаны эйин көрүөм хуоҕа, кэпсэтиэм хуоҕа диэбитигин тыл айын барыта бар буолла дии. Ол оннук иин тыл биир миҥин диэн суох сүтэн хаалар. Эп ол онтон киһи босхолонноҕуна бу маны барытын бу сиэннэр көрө сылдьаллар. Манна туох буола турарын. Сиэннэр көрө сылдьаллар уонна маннык эбит маннык сыһыаннаһыахтаах эппит диэн бу мантан холобур ылаллар. Оттон манна ытыктабыл сүрүнэ бу манна били таптал араас көрүҥнэрин сыһыаннарын туһунан эмиэ бу кинигэбэр суруйбутум. Ол онно бу сыһыаннар ытыктабыл таһымыгар тахсыбыт буоллахтарына бу ман бу бу сыһыан манна халҕанар, манна халҕанар, маннык бара турар. Баар долгутуулаах махтал эйиэхэ ханнык этэ? Үстэ оҕотун сүтэрбит ыарахан түгэҥҥэ бу төрөөн баран сүтэрбит чүөчэ баар этэ. Дьахтар онно сааһа ыраатан бу оҕо иитталарым ду диэн ханаҕа киирэ сылдьар этэ. Ону көрдөххө оттон туох баар анализтара, туохтара, медицинскэй туохтара барыта үчүгэйдэр буоллаҕа дии. Ол гынан ханаатын били оҕолоннохпуна олоҕун эмиэ сүтэрэн кээстэхпинэ олохтуйуом уоҕа диэн куттанар этэ буоллаҕа. Ол кинини кытта үлэлэһэн маннык үстэ сылдьыбыта. Холобура, үстэ сылдьан баран икки сыл буолан баран суруйбута. Батсаабынан бастаан батсаабытын онно оҕолоннум диэн. Ой, онно бу маннык туох баар киһи астынар дии үөрэр. Бэйэҥ оҕоломмут курдук. Наһаа үчүгэй ол махтала онтон кэлин биһи бараадьыппыт киниэхэ оттон онно крестный мать диэн ааттыыллар. Ити эмиэ наһаа үчүгэй түгэн. Итинник түгэннэр наһаа элбэх оннуттан тиэр ыраах кэнниттэн рагынан ыйдьан бараннар хаһыс да химиятын ылар дьоннор бааллар холобура. Ол онно кэлэн элбэх чүөчэ, это дьахтар үксэ. Кэлэн сылдьан, холобура рактаах киһи түөттэ биэстэ сылдьар. Сылдьан бу химиябытын ылан бүтэрдибит. Бу ыарыыттан арый босхолоннум уонна чэпчэкитик ылынным диэн бу хвойни гынан этэллэрэ наһаа үчүгэй. Маннык эп уоннаттан биир эмиэ хастаах тэһэттон аҕыстаах аҕа хастаах дьахтар наһаа улахан дуоһунаска үлэлии сылдьыбыт этэ эрдэ били партияҕына ону олох наһаа да үчүгэйдик үлэлээбитим гынан билигин кимиэхэ да туһата суохпун кимим да суох оҕом да суох барыта государство туһугар сылдьыбыт киһи этим дьэ оччолорго наһаа да үчүгэй үйэм тухары маннык олоруом дии саныыр этим диэн бу соҕотох буолар наһаа куһаҕан эбит диэн билигин соҕотох дьон наһаа элбэх Ол кини үлэлээ иккитэ сылдьан баран били баҕа санаабын барытын толордум диэн. Дьиэтигэр ремоннаммыт, баран кэлбит, олоҕу хаҥаттаан көрдүм диэн. Ол эбэтэр олоҕу көрөрүм, көрүүм уларыйда диэн. Уруккутун эрэ ханыһаны олорбукка иннин барар. Хамнаатаҕа дьиһэ. Онтука эмиэн итинник курдук түгэннэр наһаа элбэхтэр. Бу инсультаах дьоннор уонна туох баар эттэрэ-сииннэрэ аҥаар өттүлэр утуйан хаалар буоллаҕа дии. Бу манна пролежень буолуор дылы, ириҥэрийэр дылы. Туох баар медицинскэй показаниялара барыта үчүгэй гынан куттара сүрэхтэрэ барыта ыалдьар. Оннук эмиэ үс сырыы кэнниттэн дьэ бу дьиэ дьиэ иһигэр мин иһит сууйар буоллум. Хассыр ытык ытыкпыт оттон туһалыы сылдьар ытыгы ытыйар буоллум диэн. Бу инсультаах киһиэхэ наһаа улахан ситиһии. Илиилэрин имэрийэн, туморуйан, психотерапия диэн телесный терапия улааты биһиэ сахаларга наһаа бассар манна эмиэ хоруйбутум. Букутун кытта киирэн үлэлэһэн илбийэҕин. Илбийэ. Илбийэ олорон куту кытта үлэлэһэҕин буоллаҕа дьэ ханнык эрэ кыһалҕаларын кытта. Дьэ бу сымнаан бу тарбахтара бу маннык гыннаҕына сүрдээх энергия барар бу киһиэхэ эрэнэригэр вот мин кыахтаах эбиппин диэн эрэнэригэр дьэ ол кэннэ барыта хаҕыланар сымныыра сэрээккэлээһинэ дьэ ылсар ол иннинэ олох букатын бу илиитин абааһы да көрөр хайыыр даҕаны чарааны элбэх буоллаҕа дьи итинник курдук оттон уйулҕаны кытта үлэлиир диэн көрдөх наһаа уустук курдук гынан баран били түмүгэ наһаа үчүгэй. Ол иһинтэн үлэҕиттэн астынаҕын. Ото киһини таптыыр улахан сүрэхтээх дьоннор эрэ оннукка ылсар кыахтаахтар буоллаа. Ити ити тапталбыт барыта биһи өбүгэбит ситимиттэн кэлэр. Бу бачча элбэх киһи таптала барыта эйиэхэ кэлэр буоллаҕа. Дьэ эн тириэрдэҕин. Эн улаата бэйэҥ өбүгэлэргинин хаһыс туохха дылы биллиҥ оччоҕуна? Хэттис. Хэттис. Ону ити ахсыспар туохха бараада сылдьабын архивка. 21-ис үйэ идэтэ да диэтэххэ сыыспатын буолуо дии, уйулҕа идэлээҕэ буолар диэн. Бу биһиэхэ олохпутугар да киһи кылгас олоҕугар онно бэйэтин бу туоҕун олоҕун оҥосторугар эрэ буолбакка, маннык чөл туруктаах дьэргэ киһи этин-сиинин эрэ илбиттэрии буолбакка, ис куккун эмиэ илбиттэрэн таһаарыахтааххын эбит диэн өйдөөтүм. 2015 сыллаахха Москва куоракка улахан конгресс буолбута. Эп ол онно буолааны идэ туһунан. Бу 2030 сылга сүтүөр идэлэр тустарынан уонна ханнык идэлэр баар буолуохтарын тустарынан сөп. Бу хас да сыл ааспытын да иһин, ханнык да идэ сүппүтүн иһин дьону кытта кэпсэтэр, ипсэтэр, бу киһи туругун бөҕөргөтөр уонна бу киһини кытта алтыһар идэ хаһан да өһүппэт диэн. Биир өттүнэн били төһөннөн киһи бэйэ-бэйэтиттэн тэйсэр, ол төлөпүөнүгэр туһугар олорор уонна бэйэтин бу тыыннаах тылынан кэпсэппэт турукка кэлбит кэмигэр оччоннон күүскэ бу маннык идэлэр киһиэхэ туһалаах уонна ол кэми ол оннук идэлэри ыҥырар буоллаҕа дии. Онон дьэ махталы кытта бүгүн мин 21-ис үйэ саамай туһалаах идэтигэр үөрэммит уонна ол сырдыгын биһиэхэ тарҕата сылдьар үтүөкэн киһини кытта кэпсэттибит Эгэнтэй кыыһа Мичийэ Тоокой. Күндү көрөөччүлэр, кэлэр биэриигэ, сэһэн сиригэр көрсүөххэ диэри.